After Investor Vibe. Stop lying! Stop lying! It's in me, it's in me, it's in me, it's in me. 70 years old man. I'm an investor. What do you invest in? Ah, Chief. Ah, my brother. Welcome. Thank you. Yes, sir. How you dey now? We thank God. I hear say today na your wife child dedication. Yes, so. Wow, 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 wow. My regards to her. Yes, sir. They don dey share rice? They wan start now. Now? Yes. Good. Okay, guys, this is a public service announcement. Please, if you don't have money, please, you can step aside now. The event want to start, please. And please, this event is for sprayers and not for pickers, please. DJ, let's go. If you get money, e go show. If you no get money, e go show. Poverty no dey hide for face, e go show. E go show, e go show. If you get money, e go show. If you no get money, e go show. Poverty no dey hide for face, e go show. E go show, e go show. E go show. Like spot for the rain, tell people ready. E go show. Ikemefuna! Ikemefuna! I have told you time without number that I can't marry you. I'm HIV positive. The love I have for you is greater than HIV. Ikemefuna efugo kwenu. Ikemefuna.